madihita, say Tuhan ima mangalihod damena dihita sa luhod. Tuhani madongani hamu. Tatangi yung mabarita na uli ni Jesus Kristus, mangihuton na badia Lukas. Jadi go matik kini hanguluan ni si Elizabeth, anak ma ditubuhon. Marlas ni roha ma rap dohot ibana, akka hopar bagas na doho si solhon na, ubege naung marasini roha godang tuhani di ibana. Diari pawaluhoni Roma na sida, lao manunat poso-posoi, jala di bay magwarna Sakarias, mangihuton gwarni amana. Alay magkuling mainanay di dogma. Datung si Johannes do gwarna bahenon. Gabi di dog na sida ma mangalusi ibana. Swadong agyaise diak kasi solok mi na margowar songoni. Dihilapi na sida ma amana. Manang ise guarna bahenon di Pangido rohana. Gabi di Pangido ibana ma panuratan di surat tomba. Si Johannes do guarna. Jadi tarhalomong ma nasida sudi. Alay dinasa tokkini muka ma pamangan na. Sumuang ma pakatayon na. Marsuara ma ibana mamuji debata. Gabi hatahutom masude hubbar hudul na sida. Jala disadok dolok Judea dipakatahon do sa sude na masay. Jala saluhuk na ubigesa di parate-atehon bedo baritay din nama. Nagabi ahama ulaning dagdanakon. Ay tungdidongani tangan ni Tuhan Ido ibana. So ni mabarita na ulit ni Jesus Kristus na ipatulhas tuwinta sa daryo. Damang day nang suang-songoni ng akkanaposo not akkadadanak na di baga salas ni roha na manumunumu hatutubo ni Tuhatta Jesus Kristus. Somal na hatutubo ni sahalak poso-poso di tonga-tonga ni sada rumah tangga. Gabisada halalas ni roha bolon. Dakkolat tu ama manang ina ni poso-posoi. Alay tuluhut keluarga si solhot ale-ale nang dongas sahutape rap tarulido dilas ni rohai. Tahe labanay ho margada bilang-bilang ni pahopum. Inna nasahalak tu opum ni poso-posoi. Ima dayda basa-basa ni Tuhan Idoy. Inna opung ni poso-posoy mga lusi huhut say manayli tu poso-posoy. Martuanay bapa dohot oma ni dakdanakiyate. Apalagi di masa-masa sonaryon lam jojo binegi akan nama rumah tangga na sumargeleng. Inna nasahalak manguduti. Imadah say gabi anak si bod dame do si bod tua jala si pahirbang las ni roha huhut si jujung gowar madakdanaki. Inna na asing muse huhut manayli tu akka parhubas ala nawa ni bangun-bangun nung ngabi mangumbusi. Akadongan si sada haporseaon tuhita sa daryon di puso ni hari masa advenon di arahon mga rimangi sada hahomion ni debata na tuat tu sada rumah tangga. Ima rumah tangga ni si Sakarias dohot si Elizabeth. Takas taboto marhite buku na badia. Ay sahalak na holdo anggo si Elizabeth. Ima sahalak naso marianakon. Jalanunga sa rumah tua di perdagingon. Niyan saguro tu dalan ni pikiran hajol maon. Dang natahobe anggo si Elizabeth boy tubuan anak. Alay, marhite huwaso ni Tuhan, tarulilas ni roha rumah tanggana di hatuan nay. marhite hatutubo ni si Johannes. Nagabisada panurirang bulon
na paradehon akan natorop na lau manadda jala macakkon Jesus Kristus anak ni debata si palua saluh jolma sian rumang ni hadosaon nang hamateo. Maria-ria do saluhut bagas nang si solhot doho nga sahuta macakkon hatutubo ni si Johanneson. Alay, ditikki na naing mangguari dagdanaki gabe songon na marsia duhata na sida. Naasing maddok asa diguari madagdanaki si Sakarias songon guarni natutuana. Alay natutuana maddok si Johannes do guarna. Gabe longang jala buse saud do yang ko naturupi bigi guari. Alatung masay asing jala adul siyan na somal di adat ni nasida. Alay ima na saud di guari ma dagdanaki si Johannes. Di bagasan halongangon nang sukus-sukun marusip-husip akan natoropi. Nagabi maulaning dagdanakon. Ay tung didongani tangan ni Tuhan nido ibana. Akadongan si sada hapurseaon. Hatutubo ni si Johannes Padidi. Omma gabi sada tona tuhita. Ima ay di halomo tuhado haroro ni sada dagdanak siya sada rumah tangga na tarpaso-paso di joro ni Tuhan marhite malimna. Ganup dagdanak na tubo di sada rumah tangga ikut do di cakkon dala di pagodang-godang di bagasan holong sungon debata na sumasadi makaholongi ruasna. Asa unang niyan songot sada rumah tangga di sada huta natung makasi holi hatutubo ni sahala danak bawa. Alay ditikki di boto na aning tubo ima sada anak borua gabi mahiu daging nang partodion ni nasida. Gabi matipul holong nang pakrimon na. Jala gabi madaw ibana sian parbuwe ni pasu-pasu ni Tuhan marhite dakdanaki. Omma nanidok na dakdanak naso di jakkon mardomu maitu na tua-tua naso manjakkon. Idu alana dang songgok rohatta mulu marsugut haduan gabi dakdanak si surang ibana. Marsugut haduan gabi sibuan hagaoran jala perbadaan ibana di tonga-tonga ni rumah tangga nang akka donga colma. Marsugut haduan gabi sibuan hosom dohot latay ni roha ibana. Alana nunga dilatay jala dihosomi ibana siyan murtian. Ita saluna na dibaga salas ni roha manungunong hatutu ni Jesus. Buha pangaradiotta nalaw macakon Jesus tubu di rohatta. Ditongani rumah tanggatta nang ditongani dongatta jolma. Sayang gia manyan marserep ni roha jala marlabas ni roha hita macakon jala makaholongi dongatta jolma. Natua-tua tua kaya nakonna. Yana konna tu natua-tuana. Yang songinang ganun kita macakon jala makaholongi dongatta jolma. Terlumuwi na sida nagali di partodion jala na soram